E Instituto di Calidad Salud Publico a haya su propio edificio situa den Schelpstraat number 12. E meta di e instituto aki ta pa mehora e calidad di cuido na Aruba, pero tambe pa ofrece mas eficiencia y resultado pa tur ciudadano. Asina nos a inicia cu e proyecto, nos a papia cu diferente hende. Na aña 2020, basicamente meimei di pandemia, a lanta un afdeling kwaliteitsinstituut pa cuminsa cu e preparacion, a inicia Arubig tambe den un, ja, ban bisa, un speed basta lihe y cu a haya hopi experiencia tambe como, ja, ban bisa, e unico isla den Reino Hulandes cu a logra haci den su casi su totalidad. Nos falta solamente e verpleegkundigen, e psychologen, psychotherapeuten pa drenta na vigor e aña aki den transcurso di otro aña. Y asina a gana experiencia kico ta encera e base pa sigui hisa standaard pa nos pais. Un di e prioridad ta comunicacion, cooperacion y hasta stakeholders nan a boga pa nos por traha riba un asina yama elektronisch patiëntendossier nacional, pa asina nos por comunica miho cu otro. Esey kiermen si un pashent ta wordo atendi den oranan laat di weekend of despues di oranan di trabou, e comunicacion ta bay back na botica pa asina evita cu cierto fayonan por tuma luga y e pashent por haya daño. Anto, algo sumamente importante y bunita cu Aruba como e trekker den Caribe por bin cu un proyecto asina aki. E instituto aki ta un instituto na prome luga di control di calidad di cuido, pero tambe cu e meta pa mehora coordinacion, comunicacion y acuerdo pa locual ta trata cuido medico. E instituto lo contribui na apoya y reforsa e asistencia di salubridad cu inclusion di tur stakeholders. E Instituto di Calidad lo contribui positivamente na eliminacion di tramite burocratico pa empresanan riba tereno di salud, ofrece un servicio totalmente digital cu ta cuadra den vision di e-government di nos gobierno y tambe promove introduccion di ley y reglamento adecua pa e situacion local. A la vez, e instituto aki lo tin como tarea pa stimula e cooperacion mas estrecho cu Corsou, Sint Maarten y Isla Bonaire, Sint Eustatius y Saba. Y for di e luga aki mi kier expresa palabra di felicitacion, di pabien pa e instituto aki na henter sector di salubridad na Aruba, pa e paso grandi aki cu ta wordo tuma. Cu e exito cu Huisje Wild tabata tin den su tempo, por inspira e instituto pa tambe ta exitoso den e tempo aki nan. Mester prepara un bon fundeshi cu ayudo di institucion di cuido y expertonan pa por yega na un plan completo cu por rigi tur aspecto di salud publico. E maneho di Ministerio di Salud ta dirigi pa mehora calidad di cuido, mehora calidad di servicio, percura pa nos haci inversion continuo den cuido medico, reduci e lista di espera y percura pa nos por mantene e gasto pagabel pa nos aseguradonan, pa cuido medico ta accesibel y tambe percura naturalmente pa e fondo di AZV keda na tur momento sostenibel. Prevencion di salud keda un aspecto tambe hopi importante. E meta principal di Instituto di Calidad ta pa mehora e calidad di cuido na Aruba, pero tambe pa ofrece mas eficiencia y resultado pa tur ciudadano. E instituto aki ta un instituto cu na prome luga lo determina e calidad di cuido, pero tambe cu meta pa mehora coordinacion, comunicacion y acuerdo pa locual ta trata cuido medico na Aruba. Tur esaki lo wordo haci den cooperacion cu tur paisnan di Reino, pa asina por tin igualdad y nivel di calidad den sector di salubridad simultaneamente pa tur pais di Reino. Aruba ta yegando na su meta pa tin un cuido mas eficiente, mas efectivo y naturalmente mucho mas sostenibel. Aldrich Werleman, Telenoticia.